Кен туттар киһибит Сиэн Чолбодук сырдык аата Ыраах Убайаанна баар Саҥа микрооройуон уулуссатыгар иҥэрилиннэ. Манна былаан быһыытынан куорат элбэх оҕолоох оту тиккедер ыла олох суйуохтаахтар. Быйыл Республика бюджетыттан 9 миллион көрүллүбүт онон уотун тарды киллери үлете хил сааскыттан сагаланыга. Бу ураты беле түгенге Сиэн Чолбодук бир дойдулаахтара аймактары кенини ытыктыыр-убаастыыр жаныкыттыын ылылар. Саха Өрөспүүбүлүкэтин народная артыыха кени тылбаастарынан айымняларынан тураруллубут каз испиктээкилгэ тутаа хороллары чахалхайдык толорбут Валентина Николаева үтүө тылларынан ахтан-санаан аста. Иннокентий Аксентьевич бихиени кытта бихи театр бутын кытта олок Саҥа териллиэхпититтен ыла сибээхин туппута ордук хамай чугастык ылсан үлелеспит кемнере бихи режиссер бут, главный режиссер бут Спартак Иванович Слепцов кемигер олох бәләре доғорду әтилер. Ол кемге боланы ити Илшат Юмагулов неркехин кені тылбастабыта ол неркехинен боланы биги Россиятағы национальный драматургия фестивалігер барамбыт бастакы степеннәк дипломынан билетінен турабыт. Он ие сүрәгә чими тойдып пьесатын эме тылбастабыта ол тылбаһынан эме иккис фестивальга эме национальный драматургия фестивалыга эме билетинен турабыт бастык дипломынан. Он неркес испиктээкилинен биги бу Саха сирен комсомолун лауреаты болан ааты ылан турабыт. Хитигеддик кини тылбастара наха үчөй тылбастар кихи үлелиригер, кихи көрөөччү ылдынарыгар, арты сонюругар, олық тыла комоғойо, хақалы, лоппачы, опсайнан наха үчүгей тылбастардақ кені. Оны бәтін испиктээкиллері, пьесалар испиктээкил болын әме турорулы бұттара, бейі театр бұтыгар. Суалталақ улақан турору ете тойон уғыну жора ден пьесатынан Ньырбакаан испиктээкил бип болар. Кені китігінче хетті хыллаққа театр усуран салаячыта, главный режиссер бұд, театр бұд, директоре, Саха Республикатын искусстволарын үтөләк деятелі Юрий Макаров турорута болар. Ити испиктээкили турорута бу Ньырбакаан обрахынан Ньурба брена курдук Ньурба атынаттата келле. Билигин боллан ити саңалы эдер ычаттар бытыгар, эдер көлөнелер битигер турда. Бу спектакль үйеләк болдун ден, оны эдер ычаттар быт Иннокентий Аксентьевич атын эме инники иже турдуннар ден, көрөөччүлер бит көрөөһүртыннар, кени айымнылары өлбөтүннер, сүппетиннер ден. Суруячы народ тапталнылбыт кепсәне драматург тылбаасчы Саха Республикатын искусстватын үтүөләх деятеле. Сиэн Чолбодукка намыт бу йөрүләх тәрәһен салгы Ньурба театрыгар белетенне. Санатар боллакка Ньурба театры быйыл 5-6 долгутулах кетехилах сезонун саглабыта. Быйылгы театран сезонунун самый күтүләх, самый долгутулах сезонмут. Ол куды быйыл колун тутарга Саҥа театр бит йөрүләхтәгә халдыктак. Билген белем бартомны баракар. Билген иккохан спектакль белем не хиҗабыт. Ньырбакаан да бүгүн булар, премьерата, онна 90-га Иисус Христос суперзвезда ден рок-опера таккыга. Ити ханга сына белем не бит. То онна быйылгы сезонга бары как киберчинен бары беле гип болу, үксүн жевтерлери бип болу.
Хаңа театрга кирен онно олохсуян, ол тыынын, ол атмосфератын бетта бәйбдер ағалан иңериннен үгіс үләнні барыға. Оны тәңеттен білден тұран қасынан дилай испиктээкилэ бұдан он жоқ бұд. Ньурба олықтықтыры, онта Саҥа урағайдарын кәлін көрөн астынан бар етілер, испиктээкил көрөн. Онан быйылгы сезон мұт улахан сүннүләтә идинник. Сиэн Чолбодук тойон уһуну жора ден пьесатынан Ньырбакаан испиктээкилэ өссө 2-нче сәтте сыллааққа Ньурба театрыгар Юрий Макаров турар бута. Быйыл бу спектакль Саҥа тыыннанан эдер артыстар кыттыылаах тураруллан Саҥа сүрэхтэннэ. Турарачы режиссерынан Хүнер көлөнө художественный театрын режиссера Саха Өрөспүүбүлүкэтин төлөг артысткатан Валентина Якимец болар. Мен бу айырлевин офсайнан бу Ньурба театрдан сагалабытым. Ол урут 1979 сыллааққа вспомогательный составтен бар эте. Оны сколны битербит оголору бәдергер чуг хатаннар өсө салгы бар лектире театрынан жарыктаныктара интерьергехтер деннер ондук токтары группалары терелдер эте. Бихит өтө типит очолорго. Иннегенен мен айырлем бантан сагаламбыта. Онтон бу сүрэхтэннэ нигиннен бараммын бу иҥэрилиннэ келен мен режиссер быһыытынан үлэхэ быттан сүрдäгин үеребин. Бүгүнкү мероприятие наһаа чүгэй бу быһыытык киһибит театральный эйгеге оҕолоох ытыктанар-убаастыыр киһибит Иннокентий Аксентьевич аатын уулуссатыгар иҥэрбиттерэ. Уонна бу молодежный кварталга булбута наһаа үчүгэй. Онда эмиэ кайдары табистенге бу билеген бүгүн премьерата болары турар Ньырбакаан спектакль. Ньырбакаан спектакль уже Юрий Алексеевич Макаров турар бута. Бәйте. Кени бәйтин театрыгар ол очолорга кени Макаровском стиле ден аттырып биге хеп более роковый музыка туттулы буттарете. Онтон билеңи спектакль боллагана бу иккистээн тыыннан ден онна бу тутулды турар театрга улахан массовый зрелищный булуктах ден кени иҥэрбитамиген. Онно то сепсем барамын текердагын дивондан хүрдагын веребин онтуттан кыжыктаганы бу айырлебин сагалабыт театрым Саҥа театр ахыллытыгар мен үлемеме таксыга дем мен кен туттабын. Мен 96 жылдан режиссернен либин Хүнер көлөнө театргар. Онна мен Сибирдагы токтемдей академия искусств битербитим. Онтан сагалан либин ото мен якпарта бем сылбын сорокпун хин ситистим дибен, конечно, площадка вот билеген карагас багайын, ото улахан театрга тагыстакпытына өссө чугой болу эте улахан масштабный айымны болу ден ханыбын. Ото ычаттар ден эдер кеһи чугой болду сыанага көстүүтэ кая онда индики олокторун сагалыгыларга айырлелерин бандык тирек болар улахан оролдар болактар дикенерге. Быйылгы сезоны театр үлэхтері көрөөччүлөр долгуя кетеспиттире. Онон күйтүлэх Саҥа театр кең оргая, аны саасүлэҕэ кирдэганы, бу Сиэн Чолбодук пьесатынан Ньырбакаан спектакль бир бастакыннан үрдүк сыынага туруруллуга. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениете, Ньурба.